dans l'ombre humide d'un café parisien. Sous le regard indifférent des passants emmitouflés contre l'automne frisquet. Julien m'a glissé ces mots comme un poignard dans le silence, Alexandre. J'ai besoin de toi. C'est Élise. Non. C'est moi. Je ne peux plus. Son souffle tremblait. Ses doigts crispés sur une tasse de café froid. Et en cet instant, j'ai su que le monde que je connaissais ma sœur. Notre foyer. Nos rires partagés allaient s'effondrer sous le poids d'un secret qu'il portait seul depuis trop longtemps. 3 mots. Et mon cœur s'est serré. Car dans ses yeux, j'ai vu non seulement la peur, mais une lueur que je refusais encore de nommer, l'amour. Je m'appelle Alexandre Duval. 22 ans. Un étudiant en littérature à la Sorbonne. Né et élevé dans les quartiers animés du Marais où les rues pavées murmurent des histoires d'autrefois. Paris est ma chair. Ma respiration, ces boulevards bordés de marronniers qui jaunissent en octobre. Ces odeurs de pain frais et de vin rouge qui s'échappent des brasseries. Ces nuits où la Seine reflète les lumières comme des promesses brisées. Ma vie était simple. Rythmée par les pages de Proust et les disputes bon enfant avec ma sœur Élise. 25 ans. Une infirmière aux cheveux auburn cascadant comme une rivière de feu. Aux yeux verts hérités de notre mère. Et au rire qui pouvait illuminer les jours les plus gris. Élise. Ma confidente. Ma complice. Celle qui m'avait traîné à des fêtes étudiantes pour me sortir de mes livres. Comme elle disait en riant. Et puis il y avait Julien Moreau. 24 ans. Le graphiste talentueux qu'elle avait rencontré lors d'une exposition au Louvre. Un garçon aux traits ciselés comme une sculpture Renaissance. Aux cheveux noirs coupés courts et aux yeux bruns profonds. Où dansait une ombre perpétuelle. Français pur jus. Originaire de Lyon mais transplanté à Paris pour chasser ses rêves. Comme il le racontait avec ce sourire en coin qui faisait fondre Élise. Ils formaient un couple parfait. Du moins en surface, les dîners romantiques au pied de Montmartre. Les promenades main dans la main le long des quais. Les photos qu'Élise postait sur Instagram avec des cœurs et des légendes mièvres. Moi, j'étais l'ombre bienveillante. Le petit frère qui les taquinait gentiment. Qui partageait des bières avec Julien lors de soirées foot à la télé. Ignorant que sous cette camaraderie se tissait un fil invisible. Dangereux. Ce soir-là. Dans ce café du quartier latin. L'air chargé d'humidité et de l'odeur âcre des feuilles mortes. Julien avait surgi comme un fantôme. Élise était en service de nuit à l'hôpital Saint-Louis. Et gérait seule. Un livre sous le bras. Fuyant l'appartement familial trop vide depuis le départ de nos parents pour une retraite provençale. Alex. Attends, avait-il murmuré en m'attrapant par le bras alors que je passais devant l'entrée vitrée. Sa voix. D'habitude si assurée quand il parlait de ses projets artistiques ou de ses blagues pince sans rire. Craquelait comme du verre sous la pression. Nous nous étions assis à une table en coin. Loin des étudiants bruyants et des couples enlacés. C'est grave, avait-il repris. Ses doigts tambourinant nerveusement sur le bois éraflé. Je ne sais pas par où commencer. Élise. Elle mérite mieux que moi. Je l'aime. Tu sais? Comme une sœur. Comme une amie. Mais pas. Pas comme ça. Ces mots flottaient. Lourds. Et je sentis un frisson me traverser. Non pas de froid. Mais d'une intuition sournoise qui me nouait l'estomac. Julien. Avec son corps svelte sculpté par des heures de course à pied le long de la Marne.
Ses tatouages discrets, un oiseau en vol sur l'avant-bras. Symbole de liberté qu'il avait fait à Lyon, n'était pas l'homme que je croyais. Ou plutôt, il l'était. Et plus encore. Explique-toi, avais-je dit. Ma voix plus ferme que je ne l'aurais voulu. Car déjà, une partie de moi devinait la tempête. Il avait baissé les yeux. Ses cils sombres projetant des ombres sur ses joues pâles. Je suis gai, Alex. Depuis toujours. J'ai essayé de l'enterrer. Pour elle. Pour nous. Pour cette vie normale qu'on nous vend dans les rues de Paris comme un conte de fées. Mais ça me ronge. Et pire. Pire. C'est toi. Le monde s'est arrêté. Le bruit des tasses qui tintent. Les rires étouffés. Le ronronnement de la machine à expresso, tout s'est noyé dans un bourdonnement sourd. Moi? Julien me regardait enfin. Ses yeux implorant une réponse que je n'avais pas. Toi. Avec tes discussions interminables sur les amours impossibles de Balzac. Tes silences pensifs quand on marche ensemble. Ta façon de me voir vraiment? Sans masque. Je t'aime, Alexandre. Et ça me terrifie. 3 phrases. Et mon univers s'est fissuré. Pas de colère. Pas de dégoût, non. Une vague de tendresse mêlée à la panique. Car comment trahir Élise? Cette sœur qui m'avait tout donné? Comment ignorer ce feu qui s'allumait en moi? Ce regard que je portais sur Julien depuis des mois sans oser le nommer? Les jours suivants furent un tourbillon de secrets et de mensonges polis. Paris. Avec ses façades haussmanniennes impassibles et ses parcs où les amants s'embrassent sans honte. Devint un labyrinthe de non-dits. Je rentrais tard à l'appartement que nous partagions. Élise et moi. Un 2 pièces cosy rue des Abbesses avec vue sur les toits en zinc. Elle, épuisée par ses gardes, me serrait dans ses bras en racontant ses anecdotes d'hôpital, la vieille dame qui tricotait pour ses petits-enfants. Le jeune père terrifié lors d'un accouchement. Julien est bizarre ces temps-ci, me confia-t-elle un soir. Enroulé dans un plaid. Une tasse de thé fumant entre les mains. Il annule nos dîners. Il semble distant. Tu crois que c'est le stress du boulot? Son visage. Si ouvert. Si confiant en moi. Me transperçait. J'ai hoché la tête. Marmonnant peut-être le marché de l'art qui est dur. Tout en sentant la culpabilité me ronger comme un acide. Julien m'envoyait des messages cryptés, besoin de parler. Pont des Arts? Minuit? Et j'y allais. Inévitablement. Attiré par cette gravité qui nous liait désormais. Sur ce pont mythique. Où les cadenas d'amour rouillés pendent comme des regrets. Nous nous sommes retrouvés sous un ciel étoilé voilé par les nuages. Julien portait un pull noir qui moulait ses épaules. Ses cheveux ébouriffés par le vent de la Seine. Je ne veux pas la blesser, murmura-t-il en s'appuyant à la rambarde. Ses jointures blanchies. Mais vivre ce mensonge. C'est me tuer à petit feu. Aide-moi. Alex. Dis-moi quoi faire. Sa vulnérabilité me désarmait, cet homme qui dessinait des affiches pour des théâtres underground. Qui dansait avec une grâce féline lors des soirées d'Élise. Était brisé. En quête d'absolution. Je posai ma main sur la sienne. Un geste innocent qui devint électrique. On va trouver une solution, dis-je. Ma voix rauque. Ensemble. Et là, sous les lumières dansantes de l'eau,
Il se tourna vers moi. Ses lèvres effleurant les miennes dans un baiser hésitant. Puis fougueux. Comme si toutes les rivières de Paris convergeaient en cet instant. C'était le début de la chute ou de l'envol. La nouvelle s'insinua dans nos veines comme un vin capiteux. Nous enivrant et nous étourdissant à la fois. Après ce baiser sur le pont des Arts, Julien et moi nous vîmes en cachette. Dans les recoins oubliés de la ville, les passages couverts du palais royal où les fontaines murmurent des secrets. Les escaliers sombres menant aux catacombes où l'on peut hurler sans être entendu. Les toits des immeubles haussmanniens où l'on grimpe pour contempler les lumières comme des constellations personnelles. Julien était un amant vorace. Ses mains explorant ma peau avec une urgence qui trahissait des années de répression. J'ai rêvé de ça, soufflait-il contre mon cou. Ses dents mordillant doucement, tandis que je m'abandonnais à lui. Mon corps mince, marqué par des nuits de lecture plus que de sport se cambrant sous ses caresses. À 22 ans, j'avais connu quelques flirts éphémères avec des garçons de la fac. Des baisers volés lors de fêtes arrosées. Mais rien de tel, cette connexion viscérale. Ce sentiment d'être vu, désiré pour l'essence même de ce que j'étais. Gay? Bi? Les étiquettes importaient peu, c'était Julien qui importait. Son rire bas quand je citais un vers de Rimbaud. Ses yeux qui s'assombrissaient quand il parlait de son enfance à Lyon. D'un père fromager rigide qu'il avait surpris avec un magazine volé. D'une mère douce qui avait feint l'ignorance. Pourtant, la culpabilité était notre ombre fidèle. Élise remarqua les changements, mes absences prolongées. Mes sourires rêveurs devant mon ordinateur où je relisais nos messages. Tu as quelqu'un. Hein, me taquina-t-elle un matin. En tartinant du beurre sur une baguette croustillante. Ses cheveux en bataille après une nuit courte. Raconte. Est-ce ce beau gosse de la bibliothèque? J'éclatai de rire. Forcé. Et changer de sujet vers son propre couple. Et Julien? Toujours distant? Elle soupira. Ses yeux s'assombrissant. Il dit que c'est le boulot? Mais je sens autre chose. Hier. Il a annulé notre week-end à Versailles pour un deadline. Et toi? Tu le vois plus que moi ces temps-ci. Son ton était léger. Mais une pointe de jalousie perçait non pas envers moi, mais envers ce frère qu'elle chérissait et qui semblait lui échapper. Je hochai la tête, avalant ma bouchée de confiture comme de la cendre. Comment lui dire que son petit ami, cet homme qu'elle embrassait avec passion lors des dîners familiaux, gémissait mon nom dans l'ombre d'un hôtel de passe près de Bastille? La tension culmina lors d'une soirée d'anniversaire pour notre mère. Revenue de Provence pour l'occasion. Nous nous réunîmes dans un restaurant provençal du 5e arrondissement. Les murs tapissés de photos jaunies et l'air embaumé de lavande et d'ail rôti. Élise rayonnait dans une robe rouge sang. Julien à ses côtés. Impeccable en chemise bleu nuit. Mais ses yeux fuyaient les miens. Chargés d'un désir refoulé qui me faisait trembler. Maman? 60 ans? Avec ses rides d'amour et son accent chantant du sud. Leva son verre, à ma fille. Mon pilier. Et à mon fils. Mon poète. Et à Julien. Qui rend ma Élise si heureuse. Nous trinquâmes. Le cristal tintant comme un avertissement. Sous la table. Le pied de Julien effleura le mien. Accident? Non. Une caresse délibérée qui envoya une décharge dans mes veines. Je rougis, prétextant la chaleur. Tandis qu'Élise riait à une anecdote de papa sur ses vignes. Plus tard, dans les toilettes exiguës,
Julien me plaqua contre le mur. Sa bouche dévorant la mienne. Ses mains glissant sous ma chemise. Je t'en prie. Arrête-moi, murmura-t-il. Mais ses lèvres disaient l'inverse. Nous nous séparâmes haletant. Le goût de sel sur nos langues. Et je sus que le secret ne tiendrait plus longtemps. Le lendemain, Élise m'appela en pleurs depuis l'hôpital. Julien m'a quitté. Alex. Il dit qu'il m'aime comme une sœur. Que c'est pas ça? Qu'est-ce qui se passe? Sa voix se brisait. Un sanglot étouffé par le bruit des moniteurs. Je courus à travers Paris. Le métro bondé comme une fournaise. Jusqu'à l'hôpital où elle travaillait. Elle était dans la salle des infirmières. Pâle. Les yeux rougis. Entourée de collègues bienveillants qui lui offraient du café. Viens. On rentre, dis-je en la serrant contre moi. Son parfum de lavande me ramenant à l'enfance. Dans le taxi qui nous ramena rue des Abbesses. Elle se confia, j'ai tout donné pour lui. Nos rêves de voyage en Italie. Nos nuits à danser jusqu'au matin. Et maintenant? Il dit que c'est sa faute? Qu'il n'est pas digne. Aide-moi à comprendre. Petit frère. Mon cœur se déchira, comment la consoler sans me trahir? Il t'aime? Élise. Mais peut-être. Peut-être qu'il lutte avec lui-même. Elle hocha la tête. Dubitative. Et s'endormit contre mon épaule. Épuisé. Julien disparut 2 jours. Ces messages, désolé. Besoin de temps. J'irai seul. Hanté par des visions de lui son dos nu sous la douche d'un motel anonyme. Ses confessions chuchotées sur l'amour interdit des poètes maudits. Puis, un appel nocturne, Alex. Viens à Lyon. Chez moi. S'il te plaît. Je pris le TGV sans hésiter. Le paysage défilait comme un film accéléré vignes automnales. Villages endormis sous la brume. Lyon. Avec ses traboules secrètes et sa saône paresseuse. Était le berceau de Julien. Un labyrinthe de souvenirs douloureux. Son appartement? Un loft dans la Croix-Rousse. Sentait la peinture fraîche et le regret. Il m'ouvrit la porte en larmes. Son corps secoué de sanglots. Je lui ai tout dit. Sur moi. Sur nous. Elle est dévastée. Mais elle mérite la vérité. Nous nous effondrames sur son lit. Nos corps enlacés dans une étreinte désespérée. Mélange de passion et de deuil. Et maintenant, demandai-je. Mes doigts traçant les contours de son visage. Maintenant? On affronte, répondit-il. Et pour la première fois. J'y crus. Le retour à Paris fut une marche sur des braises. Élise m'attendait dans notre appartement. Les rideaux tirés. Une bouteille de vin entamée sur la table basse. Ses yeux, gonflés par les larmes, me transpercèrent comme des lames. Tu le savais. N'est-ce pas, murmura-t-elle. Sa voix un fil tendu prêt à rompre. Je m'assis à côté d'elle. Le poids de Lyon encore sur mes épaules. L'odeur de Julien musc et encre imprégnée dans ma peau. Pas tout, avouai-je. La gorge nouée. Mais assez pour avoir peur. Les mots se bousculèrent alors, le baiser sur le pont. Les nuits volées. L'amour qui avait grandi en silence comme une fleur vénéneuse dans un jardin familial. Elle écouta. Immobile.
ses mains crispées sur ses genoux. Et quand je finis, un silence abyssal s'installa. Seulement brisé par le tic-tac de l'horloge murale. Puis, elle se leva, marcha jusqu'à la fenêtre et murmura, « Mon petit frère. Et mon petit ami. Comment ai-je pu être si aveugle? » Pas de cris, pas de reproches violents, juste une tristesse infinie. Celle d'une femme qui avait aimé sans être aimée en retour. Et qui voyait son monde se recomposer en motifs inattendus. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Élise et moi. Comme au temps où elle me consolait d'un chagrin d'amour adolescent, où je la faisais rire de mes imitations maladroites de nos oncles provençaux. Je l'aimais pour sa lumière, confia-t-elle. Les larmes coulant librement. Sa façon de dessiner le monde avec tendresse. Ses blagues qui me faisaient oublier les gardes interminables. Mais maintenant, je me sens trahi. Vide. Je la serrai contre moi. Sentant son corps frêle trembler. Tu n'es pas vide? Élise. Tu es forte? Comme maman? Et moi? Je t'aime plus que tout. Si tu veux que je parte. Que je disparaisse de sa vie. Elle secoua la tête. Un sourire fragile naissant. Non. Pas encore. Laisse-moi digérer. Mais promets-moi, sois honnête. Toujours. Pour nous trois. Ce fut notre pacte. Scellé par un câlin qui guérit autant qu'il blessait. Rappelant que le sang est plus épais que l'eau. Même quand l'amour la trouble. Julien revint. Timide. Un bouquet de roses blanches à la main, symbole de pureté. Ou d'excuses. Nous nous réunîmes dans un parc près de la Bastille. Les bancs humides de rosée matinale. Les pigeons picorant les miettes des croissants oubliés. Élise arriva la première. Son manteau camel flottant comme une cape de guerrière. Julien s'approcha, les épaules voûtées. Et s'agenouilla presque, « Pardonne-moi. Élise. J'ai été lâche? Égoïste. Tu mérites un amour entier. Pas les miettes d'un mensonge. » Elle le regarda longtemps. Ses yeux verts évaluants. Pesants. Puis, d'une voix ferme, « Lève-toi. Idiot. Ce n'est pas à toi de ramper. C'est à nous de reconstruire. Pas de pardon instantané. Mais une trêve, des thérapies de groupe pour LGBT qu'elle insista pour qu'ils suivent. Des dîners à trois où les silences étaient moins lourds. Des promenades où elle me prenait le bras d'un côté. Lui de l'autre. Comme une famille recomposée. Pourtant, la passion entre Julien et moi ne s'éteignait pas, elle brûlait plus fort. Clandestine au début, puis assumée dans les interstices. Une nuit, après un spectacle au théâtre du Châtelet, une pièce sur les amours maudits de Verlaine et Rimbaud. Nous rentrâmes chez lui. Élise au courant cette fois. Ayant choisi de laisser l'espace. Dans son atelier encombré de toiles inachevées. Julien me déshabilla lentement. Ses lèvres traçant des cartes sur ma peau. Tu es mon poème? Alex, murmura-t-il. Ses mains puissantes contrastant avec la douceur de ses mots. Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Libérés du mensonge. Nos corps entrelacés comme les rivières de Lyon et de Paris. Mais le drame guettait, des ragots à l'hôpital. Des amis communs qui murmuraient. Et pire. Un appel de notre mère, Élise pleure au téléphone. Qu'est-ce qui se passe avec Julien?
La confrontation familiale éclata lors d'un déjeuner dominical à la campagne. Près de Fontainebleau, où les forêts automnales rougissaient comme des joues fiévreuses. Papa, robuste vigneron aux mains calleuses, fronça les sourcils devant les non-dits. Maman, intuitive, posa la question fatidique, parlez. Mes enfants. L'amour n'est pas un crime. Élise prit la parole. Sa voix tremblante mais résolue, Julien est gai. Et il aime Alex. Moi? J'ai été blessé. Mais je les aime tous les deux. Un silence de mort. Puis les larmes de maman. Les questions bourrues de papa. Julien, pâle, serra ma main sous la table. Je suis désolé pour le mal causé, dit-il. Mais Alexandre est ma vérité. Papa. Après un long mutisme, leva son verre, l'amour est comme le vin, il faut le laisser respirer. Tant qu'il rend heureux. Ce ne fut pas facile des disputes, des nuits blanches. Mais l'acceptation vint, goutte à goutte, comme la pluie normande sur les vitres. Au fil des mois. Paris nous guérit. Élise trouva l'amour ailleurs. Un collègue médecin nommé Luc. Un homme aux yeux rieurs et au cœur patient. Avec qui elle voyagea enfin en Italie. Postant des photos de gondoles et de pâtes al dente. Julien et moi. Nous construisîmes un appartement partagé dans le Marais. Où mes livres côtoyaient ses esquisses. Où nous cuisinions des ratatouilles en riant des erreurs. La kermesse LGBT de la Pride devint notre rituel. Arc-en-ciel flottant sur la place de la Bastille. Où nous dansions. Main dans la main. Sous les regards complices. Un soir d'hiver. Sous la neige rare qui saupoudre la ville. Julien s'agenouilla près de Notre-Dame restaurée, épouse-moi. Alex. Pas pour la loi. Mais pour nous? Je dis oui. Les larmes gelant sur mes joues, sachant que le secret avait tout bouleversé mais pour le meilleur.